Dans un verre à ballon. Laissez-moi le consommer avec modération. On va pas se disputer pour payer l'addition. Je partirai pas sans moi la tournée du bâton. Ça fait partie des coutumes et des traditions. De rentrer à la maison d'un gars sinon rien et je reviens de demain.
On va passer par là, on a tout vu du monde. Chérie? Il est mon contact, tu sais, quand je vois, Oh pardon, Beaucoup de moi, c'est vrai, il a jamais... excusez-moi. Excusez-moi. Oh pardon. Faut pas casser le secrétaire quand même. Hein. Après ils vont dire ils sont bourrés, à force de ça coûte cher un morceau de bois. Bonne année 2013 à tout le monde. Bisous, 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 bisous. Ça refroidit, c'est pas grave. Il y a le micro-ondes. La prochaine fois que tu vas plus là. On peut le pense, hein. Tu vas chercher la bonbonnière, tu ressembles aux autres.
Elle est dans plus ça. Hein?